Nitwa Zenoni mubona, ndongoye umugambwe w'Imbogora-Burundi PARENE. Ashaka gushimira kuko abandi babigize PARCEM yatunganije iki kiganiro n'umuhinga yatoye iyi akayiringaniza neza cyane. Ngira ngo titre un lui-même est évocateur. Babiroranije n'imbonoka zose mu nkingi z'imbonakazoza bashizemwo stabilité politique. Stabilité politique nayo ijanye n'ivy'amatora. Amatora nayo kuva aza yateye instabilité politique. Kuva atangura muri 60 gushika uwo munsi, nta stabilité politique aratanga. N'aya n'ubu abaye hariho abari inyuma bahunze, bahungishijwe n'amatora y'2015. Hari n'abari bunze imbere yaho batari bwanatabuke. Amatora y'2015 ntako tutari twakoze ngo twumvikane ingene yogenda, turashiraho urupapuro rw'inzira ruravuga ingene twohindura ibwirizwa shingiro, twohindura itegeko rigenga amatora, kugira ngo na birya bavuga cy'ikiringo cya gatatu cari cyatorewe inyishu. Abanyamigambwe bose barashirako umukono, amakungu arashirako umukono, CENI irashirako umukono, bica birahungabana. Kandi twayashizeko umukono imyaka 2 imbere y'uko amatora, ariko nticyabujije yuko dushika mu matora vyapfuye vyose. Aha rero hamwe yagira ati amatora ni processus, si événement. Twebwe tubona ko ahubwo aguma ari événement gusa, kuko muri processus harimwo amategeko. Honorable Leonce Ngendakumana yagarutse ku ibwirizwa shingiro, yavuze ico arinegura, yagarutse no ku matora, yavuze ico bayanegura. Amatora akenshi, amategeko tujya turayagira uko amatora ageze. Hariho nk'ibwirizwa rigenga amatora, aho si ugutora inyishu y'ingorane ziba zabaye imbere, ni ukuzirika gusumba, gukumira gusumba. Iki kiganiro nagifashe nk'uko iyo CENI kuva haraheze imyaka 20 iri permanente, iyaba yumva yuko gusabiriza igihugu birimwo, ntiba yifata nko ngo ni umugwi technique, ko muri processus, iriya processus niyo yategezwa kugenda irayihagararira tugashika ku matora événement, zirya processus zose yazimaze, zirya causes yavuze imwe imwe yose twagiye turagira ico tuyivuzeko, tugashika kuri événement amatora vyavuye mu nzira. Niyo yari kubiringaniza, aho kurindira ngo. Ndi technique yo kuja kuraba ibiharuro vyavuye mw'isandugi rizibiye canke ritazibiye, fichier électoral iba mbi cataba mbi, ntibiraba. Ndi technique, nta point de vue ndayifiseko. Bigaca bituma umuntu yibaza amafaranga twashizemwo kugira ngo CENI ibe permanente, ikintu twabikuyemwo, umuntu arabona ko atari kirekire. Hama rero intuze amatora y'ubu, abayaringaniza nibo botubwira ko azozana stabilité politique mu ntumbero y'imbonoka azoza, bobidushikirako. Mugabo sindabibona ko ariko vyoba biri. Hari uwavuze ati: "Mbe bazotora?" Ntawizi. Ubu uravye ingene bahanzwe, ubu uzoja kumasaba amajwi yogira ati: "Mbesha batuzaniye igitoro, mbesha bagabanuye ibiki?" Sinzi ko bokwishura, ariko igihugu kirakeneye stabilité. Tugira amategeko de négociation de contrat social, nk'uko umuhinga yabivuze, aho demokarasi bose bayishimira. Mu nama twagiranye ejo bundi na perezida wa CENI, yaragize ati: "Demokarasi mu bisanzwe ntawe utsinda uwundi." Hariho n'abandi babivuze ati: "Nta n'ubu demokarasi yungukira bose", ni ukuvuga ikingira bose. Hirya bama bavuga les droits de l'homme, ukamenga ni ya luxe. No wewe ugiye muri politike, mu mahiganwa, ukarusha abandi, ugaruka gukingira uhereye kubo mwariko murahiganwa, niho werekana ko amatora afise akamaro, abantu bayishimira. Mugabo ari ukugenda guhezayo ba bandi, abo mwahiganywe n'abo mutahiganywe, ayo matora aba amaze iki? Ngejeje aho, tugira amahoro.